shwmai? Shwmai. Nawr heddiw, da ni'n mynd i wneud dipyn o waith adolygu. Revision work. Nawr te. Dwi'n gwybod bod chi'n gyfarwydd, familiar gyda ble, beth, pryd, sut, ond da ni'n mynd i fod yn wneud dipyn o waith adolygu mwyn cofio pob peth. So just remember what we've been doing, okay? Now, adolygu, with any Welsh word, I like to split it up. Adolygu, sometimes plygu'r pengliniau. Neu, dwi'n hoffi pathio. So I want you all to adolygu. Go on, have a go. Adolygu. That's where the emphasis is, a pwyslais. Ble mae'r punch, okay? Nawr ten, dwi am gael Louise I roi rhain ymlaen I ddangos. Cos gyda'r geiriau, with all Welsh words, there's a little rhythm going along. There's a lilt, isn't there? So, adolygu. In any other word, gwasanaethau, anything. So we've got a little bit of a rhythm going, and it's important. So rather than we bend our knees, nawr te, Louise. A pawb gyda Louise, everybody, so she doesn't feel adolygu, right? Go. Adolygu. Great. One more. Adolygu. Da iawn. Adolygu. A byddai'n defnyddio rhain, I'm going to use these. You'll all have a go. Byddwch chi gyd yn cael cyfle. Nawr te, Sian dwi. Da ni'n gyfarwydd ar patrwm yma. I am Sian dwi. Dwi ddim yn gallu dweud, I can't say dwi'n Sian. Why can't I say that? Dwi'n Sian. Well, yeah, because I would be doing something with it. Sian dwi. Dwi'n. Dych chi'n? Are you? For the question. Dych chi'n? Ydw. So many yeses and nos, aren't there? Ydw, nac ydw. Ydw, nac ydw. Now, yn y gogledd, dach chi'n. Sounds slightly different. Wouldn't worry about it. Usually people know what you're saying. Anyway, dych chi, dach chi'n, dim problem. Nawr te, cyflwyno. Introducing somebody. Saying who this is. Dyma. Dyma. Dyma'r gŵr. Dyma'r gŵr. Dyma'r wraig. Treiglan meddwl there, don't worry too much about it at the moment. Dyma'r plant. Mae ein, he is. Yeah? Mae hi'n, she is. Mae'n hwn, they are. Exactly. Slight difference here. Mae o'n yn y gogledd. Mae o'n, mae ein. Cwestiwn. Ydy? Ydy e'n gweithio? Ydy e'n barod? And the yes would be? Ydy, ydy. A'r na? Nac ydy. Nawr te. Oes gyda chi? Oes car gyda ti, Louise? Oes. Oes. Ww, nawr te. Carafan gyda ti, Angela? Nac oes, nac ois. Nac ois. Nawr te, John. Oes cath gyda ti? Oes. Oes, nawr te. Un gath, dwy gath? Un gath. Un gath fach, yn nawr. Oes amser gyda ti? Oes. Oes, da iawn. Nawr te, y geiriau holi, ble dych chi'n byw? Yeah? Beth dych chi'n neud? Pryd dych chi'n mynd? When are you going? Sit. Ac yn y de, we say should more than sit, don't we? Should I chi. Nawr te, Sian dwi. Dwi'n dod o Wrecsam. Dwi'n byw yng Nghaerdydd. A dwi'n gweithio fel tutor. Dyma Louise. Nawr te, Louise, give it to me. Dwi'n byw yn Aberpenna. Iawn. Dwi'n dod yn Aberpenna hefyd. Da iawn. Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Oes teulu gyda ti? Oes. Mae tair merch gyda Tair merch gyda fi. Yn brysur iawn, dwi'n meddwl. Angela? Dwi'n byw yn y Groesfaen nawr, ond dwi'n dod o Ferth y Tydfil yn yr Oeddiol. Da iawn. A dwi'n gweithio yn Gaerdydd fel rheolw. Fel rheolw? O, da iawn. Da iawn. Nawr te, John. Dwi'n byw yn Hwmogor nawr. Ie. Dwi'n dod o Natamael yn Rheiddiol. Ie. Dwi wedi ymddiol. Wedi ymddeol. Da iawn. Rwy ti'n edrych yn rhy ifanc, John. Dwi wedi ymddeol. Nawr te, Mary. Dwi'n dod o Gaerffili yn wreiddiol. Dwi'n byw ym Mhontypridd nawr. Dwi'n gweithio mewn banc yng Nghaerffili. Oes teulu gyda ti? Oes, mae 2 blentyn gyda fi. Mae un mab a mae un fer. Da iawn, da iawn. Nawr, Phil, beth amdano ti? Philip dwi.
Dwi'n byw yn y beddau nawr. Ie. Ond dwi'n dod o'r Rhondda yn wreiddiol. Dwi'n fyfyrwyr ar hyn o bryd. Iawn, da iawn. Nawr, dwi eisiau ti gyflwyno Holly. Dyma Holly. Ie. Dipyn bach o hanes, Holly. Can you tell me a little bit about her? Mae Holly yn byw yn y mentra eglwys ac yn dod o Royal Tunbridge Wells yn wreiddiol. Nawr te. Iawn. Ymlaen. Oes teulu gyda hi? Wel, oes teulu gyda chi? Oes, mae un fec gyda fi yn yw'n Abigail. Da iawn. So, mae'r patrymau yn gyfarwydd iawn, very familiar, and you're happy to use them. Nawr te, ble, beth, pryd yn sut? Ble dych chi'n byw, beth dych chi'n neud, pryd dych chi'n mynd, sut dych chi, neu siwd dych chi. So you're all happy with those familiar. Nawr te, dwi am weld os dych chi'n gallu actio yn y grŵp bach yma, iawn? Felly, nawr te, beth am gael Phil a John, i gymryd rhan mewn sketch fach, just i weld sut mae'r geiriau yma. It's important to see how all these words, pan dyn ni'n adolygu, work together, as well as just hearing them in a lesson. So now, John, os gweled i fod yn dda, out you come here. O! Nawr ten. O, actio, nawr ten. Phil? Nawr ten. John, dwi'n mynd i ofyn i ti, I want you to choose a wife. Dewis gwraig. Nawr ten. Angela, Angela, you stand here. Now, lwcus iawn yn y script yma, Angela doesn't have to say anything. So, dere man in, Angela. Nawr ten. Now, ni wrando yn astyd, we shall listen very carefully to your script about adolygu and cyflwyno, right? Cyflwyno y teulu, cyflwyno ffrindiau, cyflwyno eich hunen. Right. Helo, siwmai, siwr chi? Da iawn, diolch. A chi? O, prysur. Dwi'n prysu iawn. Ble ydych chi'n gweithio nawr? Dwi'n gweithio yn Abertawe. Beth ydych chi'n wneud? Meddyg dwi. Oes teulu gyda chi? Oes, un mab Owain a dyma o rai Cares. Whoa. Cares. Still you, John. O, mae hi'n gweithio fel nurse yn ysbyty Singleton. Da chi'n byw yng Nghaerdydd? Nac ydyn. Dyn ni'n byw yn Bontfaen. Oes teulu gyda chi? Nac oes, dim eto. Ond mae cath gyda ni. Cath? Hyfryd. Dwi'n hoffi cathod. Wel, braf rawn coddech chi eto. A chi, welai I chi cyn hir gobeithio. Ie, hwyl am tro. Good. Da iawn. Da iawn.